Hurian itu hatta, di bagasan serep dohot uduk ni roha tu debata, tahalas somma parsaurata di tonga-tonga ni bagas corona sadarion. Puji hami maho Tuhan, ay dinggan ni basam sabingdo na padumuhan hami, ubahin na boy hami marsaur di bagas corom na badiay. Topik ni minggu sadarion ima, mangulu songon paripe ni Tuhani. Hobartusi naing matoktong mangulu hita di bagasan hasadaon, hadameon, jala masih haholongan. Jala taingot ma, babua naso tarsirang bengolutta siad dewata napuna hita. Songon paripe ni Tuhan tahan, radima hami madok mau liate dohot marsobat tu ibana, jala mamuji kuarna na badiay. Marulup-ulup jala marlas ni roha mahita marsobat tu debata. Tahubasi marohatta marsaur tu mangihon hatana. Robe mahita mardongan lasni roha memuji ibana. Marede mahita sian buku ede nomor 120 aledongan nasaroha. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi porbadia na tu mo palangit dohot tano on. Amin. Songonot dohata ni Tuhan Jehovah. Idama, ahu, apala ahu sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluaku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguan na ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana. Suang songoni ahu mengalului biru-biruku sogot. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan amanami saliling nililingna asi roham do na mga ramotihan nasailaon asi ni roham do na mga ramoti siyan nasailaon rasi rasanuaing jala asi ni roham do na mga lehon barita nauliih gabi hanguluan nami saya si maroham say buhay marohanami jala lehon todim na badiay asa huatu si hami sude panogunogum doho pabahenan munabalgay payan mahatam di bagasan rohanami asa mardame jala sonang hami jalalam ibaru rohanami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita buku de nomor 596 Nabadia.
Tangihon hamuma patik ni debata di minggu pasapuluh pituhon dung Trinitatis Sadarion ima patik palimahon sahat rodi patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasangapom mudo natorasmu asa martua ho jala leleng mangulu di tano nanilehon ni Jehovah di Batam diho. Patik paonopon unako mamuno. Patik papituhon unak ho mangalakup. Patik pawaluhon unako manako. Patik pasiahon unang hoolo makatidakon hatana sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dan jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu. Dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongamu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Ima sahana atong rap mangidogo gumahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, maulahon na hubar tu patikmi. Amin. Mari demahita buku de nomor 622 Tuhan. Tatopo timadusata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham mida hamatean ni pardosa. Mula manian parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana. Ido di pangidoroham. Alani diu ubahin hupangidohami. Saya sudah timator-torum asa unang maunay beto hami. Saya sesa sudah dosa nami asa mangulu hami di bagasan asin roham. Say pargogoy mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gima baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Isebe mangaluhon akan pinili ni debata do na mamitori. Ise do na madabu uhum hamagoan. Kristus Jesus do na mate alai dada holani. Naung mulak mangolu do jala disiamun ni debata do ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari dehita buku de nomor 124
aut soasi roham. Hatani debata turpuk epistel di minggu pasa puluh pituhon dong Trinitatis Sadarion tarsurat di Panguhum 10 ayat sada sa'ro di ayat 4. Dungi tuat masih Simpson tu timna gabe di ida sada boru-boru di timna sian boru ni halak Palestin. Jadi nakok ibana muse asa dipabua tu amana doho tu inana ninna do. Adong dohuida sada boru-boru di timnas yang boru ni halak Palestin. Ope saya buat hamu ma ibana bahen jolmaku. Alai ninna amana doho inana matu ibana. Dangadok kuroha di tonga-tonga ni boru ni haha anggim. Manang di tonga-tonga ni sadok houmta bahe jolmam. Ubahetung lahoho mabuat boru sian halak Palestin akan amar huluk. Jadi nina si Simpson ma tu amana. Ikon ibana buat tomu diau. Ai ibana do hasoloan ni rohaku. Alai dang diboto anggona torasna tung sin Jehovah doi ai mengalului perbesiran do ibana do pak halak Palestin. Ai tongon gumonggom Israel do halak Palestin ujui. Ido sahana. Mertua do akan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari dehita buku ede nomor 255 Holland sada do narikot. Tahatidak ko maha porsyautai
songon nahina tidakon ni dong hata saha porseaut di sadok portibion, rap mahita mandok. Ahu porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo nasoha tudusan natumo palangit dohot tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai. Ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabian siantor di parbadia adorang soha bubuhan. Ido tu hatta natu mau na bernit di panghuman ni Silatus. Nama terpajal do ibana di hau pinar silang. Na tuat tu banua toru dong ditanom. Na mulak mangulu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo lahu hudul tu siamun di mata Jahoba. Amanai pargogo naso hatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Ahu porsea di tod di parbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohot di hasesaan di dosa. Dohot di hatai na mandok. Mulak mangulu do sogot daging ni halak naung mate. Dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Martangi yang mahita. Di homa pamujian ni rohanami, ale di bata Jahoba Tuhan nami, natotong mangaramoti hami. Mamargogoyhon hami, manguduti akka ulon nami, namarragami na pinasahatmu ganup di ngulu nami mersada-sada. Nang peragam akka namasa ale Tuhan, alai dang tuk selaka lakanon nami ia soho na patauhon hami. Jala ido nahuati dakok kami, saha tu bagasan sadarion. Ala ni asidot holong ni roham, roma hami madapotoko, marhite parsaran nami, maradopoko. Ale di bata Jahoba Tuhan nami, di bagasan sadarion, uparari hami diri nami, majakon hagogoon na baru sian ho, marhite hatam, anaing sahat tuhami ganup, anaing pasahaton ni naposom, alani ali Tuhan, ukap ma roha nang pikiran nami, asa dada holan nama jalo samping hami, alai mangulu, mangulah, jalan marpos ni roha situ tu, isalut hatam, na sahat tuhami di bagasan sadarion. Imana gabe bohal nami, di udut ni ngolu nang padalan nami, waka ari tujoloon, anaing si pasatomu tuhami, sai pargugoy ma naposomi, anaing pasaton baritam, barita nauli, tuganup hami di bagasan partikianon. Ale Tuhan de bata Jahoba, nang pe di bagasan las ni rohami, ro sumobaho, madapotoko, alai sai asima roham di hami, sai tangihon, akka hoi-hoi nami, akka arsak nami, ragam binamasa di bagasan ngolu nami. Molotu ngadong, akka ruas ni huriam, di bagasan partikianon, natongon di bagasan parsahiton, asi roham, pargogoy manasida. Pasu-pasu ma si panganon si inumon, nang aka ubat na pinangan nasida. Tumibu sumuang hai hipason ni pamatang na, margogo manguruti aka ulaon, nang ngoluna na pinasahatmu di ibana. Molotu ngadong ruas ni huriam, di bagasan arsak ni roha, homa na mangapuli, homa na mangalehon las ni roha. Suang-sonita he, isaluhut ruas ni huriam, hinorhon ni pangotak ni mara kopit sa pulusia, na masa di partikianon, saya si roham, papos marohanami saluhut na, lehon mahagogoon, manguduti akka ngulu nami.
Ale debata Jehovah Tuhan nami. Tuhoma tutu hupasat tami, pamaretta nami, panggonggomi nami, sayhoma napatauhon nasida, lehon tiur ni rohan ng pikiran, di udut ni ulon nasida, itonga-tonga ni hamaulon ni bangso nami, na huwado pihami di bagasan partikianon. Topama di hami salukna, warga masyarakat, roha namar hauduhon, tuganup aka paretta ni panggonggomi nami. Asa boitong hujamotok kami. Nang aka haipason ni pamatang nami, tarlumobi ma hinorhon ni mara COVID-10 siya di bagasan partikianon. Ale di bata Jehovah Tuhan nami. Nang huriami, tarlumobi huriam HKBP, saluhutna aka parhobas di bagasan sadarion, tuhoma hupasat tami, say lampatau mahami saluhutna. Soni nang ruas ni huriam, isadok portibion, tuhoma hupasat tami. Alani ali Tuhan debata Jehovah, jalo ma tangiang nami, mangasaon Kristus Yesus Tuhan, si palua hami. Amin. Marede mahita sian nomor 204 dang tadi konokuho kuhut pasahaton pelian sada A dohot sada B. Damini debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Imana mangaramoti, hati-hati ng pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Huria na pinasupaso ni debata, hata ni debata di bagasan minggutta sa darion, imana tersurat di Pilemon seda, mamuka mesian ayat welu, 1 ayat 10 pitu. Pilemon seda ayat welu 1 ayat 10 pitu, sonon mahatani debata. Ope, gudang dunian hiras na rohaku di bagasan Kristus mangarawdihon na tamatuho. Alay alani holong ni rohai, tagonan maaw mangelek-elek, nung ngasongoniaw. Paulus, nang matua jala tarihot nuaing ala ni Kristus Jesus. Asa huelek-elek maho,
ala ni anak kokku si Onesimus nauhutubuhon di natarihotonao. Naso marguna do ibana na jolo diho. Alay nuaing marguna si tutudo diho. Nang diyaw. Nahusuro do ibana mulak tuho. Doson rohakku do ibana kuetong. Nang donian tiopokku ibana. Asa sikatmu ibana pature-turehon au. Dinatarateon au. Alani barita naulii. Alay dang olo au mabayan agia aha anggo sosian pamotoammu. Asa unang songon naso terjua dengan basamu. Naing ma sian lomo niroham. Atiki ala ubahin nasirang ibana sangobas yako. Asa gabi saliling-liling na ibana diho. Dadabi naposom ibana. Tung lobi sian naposom naposo. Songo dongan na hinaholongan. Lumobi diyaw. Lambihama diho. Mangihutton ruhut tanoon. Tole di bagasa Tuhani. Asa molo di eto ko au dongamu. Jakoma ibana songon au. Ido sahana. Huria na pinasupasun di debata. Topik ni mingguta sedarion ima mangulu songon paripe ni Kristus. Onesimus ima sahalak pangrupi di bahasa Indonesia di dok hamba budak ni si Pilemon. Onesimus masuk penjara laos pajupang rap dohot si Paulus. Alay adong perbedaan nasida pedua di namasuki nasida tu penjara. Si Paulus masuk penjara ala barita nauli. Alay si Onesimus mungkin ala adong hasalaan na tutuan na. Mungkin ala namanakko di jabuni tuan na. Ima jabuni si Pilemon. Laos melarikan diri. Ibana sian bagas ni tuan na. Ujungna tertakup jala laos di penjara. Laos pajupang ma si Onesimus do si Paulus di penjarai. Barita na uli mananghatan di debatana pinasaan ni si Paulus tu si Onesimus mabagen mubang rohani si Onesimus madadupun pangalahona. Madadupun na ima si Pilemon. Ido asa do di ayat 10 seda. Naso marguna do ibana na jolo diho. Alay nuaing marguna si tutudo diho. Nang diew. Huria na pinasupaso ni debata. Molo di dokon na kinga topik ni mingguta mangulu di songon paripe ni Kristus. Bodo taida. Songo dia paripeon manang keluarga di jama sonari. Saripe bodo di antara natoras maradupun yanakon. Antara namarhamarangi nang namaraiboto. Nang parsaoran parsahutaon manang di lingkungan. Ditikimit songoni matabuna dia kana marhamarangi nang namaraiboto. Kopak ideon. Tu dia jala kahapin na masa. Boy, sadalanan. Mulai mamagurang. Sahat na marhasohotan. Sudena pinopar ni netu-etui. Dohot, boy, dinggan. Alayaha mana masa. Dung marhasohotan dia kena marhamaranggi. Manang marhasohotan sudena pinopar ni natoras. Torobdo na marhamarangi na mariboto dung marhasohotan boy do gabi maddew boy do dang gabi sade boy do dang marsipakulingan be antara ni na marhula-hula
rapdo na marburu. Holan alani hela. Boy dodang marsipak kulingan be akan marhamaranggi. Holan alani ina. Ahado nama bahini. Soni nang marado punya anak ko tunatoras. Ditiki met danaki. Soni maburjuna natoras mangajari akayanak konna. Marmeme majagay akayanak konna. Alay dung magudang akadadanaki. Mana benahin na tunatoras na. Itulah asadong istilah muncul di tikion. Satu ibu mampu merawat 7-10 anak. Tetapi 10 anak belum tentu bisa mampu untuk merawat, menjaga, dan membayar kanadingga tuaka. Isada ina. Buhado. Dihita di jama sunari. Daumeti. Sakita. Jala lam tu uli nama. Diaka persauran marado potwaka ina. Nang di ama nang natoras. Soni nang marado pun ama tu ina. Jojo dudang marsipak kulingab be. Jojo dudang makatai be antara ama dohot ina. Nang pe saudulan. Nang pe di sada meja nasida. Boydo dang makatai nasida. Holan alani HP. Holan alani gadget Android. Nasada maraton YouTube. Nasada manang naina mar Facebook. Dangarong betiki na makatay. Asa marikitiyodo di pasaha maritonga-tonga ni pergasan perngulot na. Holan alani hapion. Yang jauh semakin dekat. Yang dekat semakin jauh. Di samping niba do inat taniba. Di samping ni inat do amat tanah. Alay budo. Gabi. Tuhalak na daw iba makatay. Mar-Facebook, ahado baritam, ahado kabarmu, alay-ala di saping niba, amat inataniba, bagay bidang tusibe. Tumagom ma, ni pagkulingan halak na daw daripada inataniba. Nang pesahudulan, nang pesameja, nang rap mangad do, alay, gabi, buydo, semua sibuk dengan gadgetnya masing-masing. Sonari di pangido topik ni minggodo siyak kita mangulu songon paripe ni Kristus. Tadokon nakingan paripe dada holan namarhamaranggi namariboto ala ni mudara. Alay paripe ni Kristus molo mangulu songon paripe ni Kristus dada hola persaura diaka namarhamaranggi manang permudaron mangulu songon paripe ni Kristus dada hola persaura ni natoras madadupon ni anak konna ama tuina alay mangulu songon paripe ni Kristus ima marparsauran naringgan dohot olo majakon na humurang tu saluhut joloma. Odo na masa di bagasa terpukta sa darion di hamuna amanami inanami ng naposobulong remaja. Di bahis si Paulus surat na to si Pilemon. Ditiki na di penjara ibana rap dohot si Onesimus. Buasa pola harawa di pangidohon si Paulus tu si Pilemon. Bahasa pola harawa ikon pasahaton ni si Paulus. Surat na tu si Pilemon ditikina di penjara ibana. Ido asa di doko di ayat siya. Alay ala ni holong ni rohai tagonan maaw mangelek-elek. Nung songon niyaw Paulus.
nang matua jala tariho nuaing ala ni Kristus Jesus. Asa huele kele maho ala ni anakku si Onesimus na hutubuhon di natariho tonao. Damang do dainang donga saha persyaon marhiti boy do honon asa molo di elek si Paulus pe si Pilemon maradopo si Onesimus asa unang do adong tubu songon prinsip ni halap bata naman dokon mardomu di tanurara petaho molo marbeda molo marsoal molo adong manang perbeda di halap batak boy do adong istilah naman dokon di halap bata naman dok mardomu di tanurara petaho ikola so ola o majakko ni bena. Ido na pinasahan ni si Paulus tu si Pilemon asa olo ibana musi majakkon si Onesimus apapun kesalahan, apapun kelemahan, apapun kekurangan daripada Onesimus. Di tangyakko si Paulus ma si Pilemon ala asa olo ibana majakkon si Onesimus. Molo adong dosong pak merbeda hamuna amang inang dia ka persahutaon dia ka persauran molo nunga adong dosong pat hamuman dok mardomu di tanorara petaho marhiti hatani di batama musena do honon nami tu amuna ta terjemah me tu bahasa Indonesia bertemu di tanah merah di son gudang do tanah merah pajupang mahamu unang pola mardomu di tanorara ni istil ni halak batak alay terjemah may bertemu di tanah merah ni nahita terjemah tu bahasa Indonesia alani di son gudang do tanah merah pajupang laos mardami ma molo halak na mangulu songon paripe ni Kristus ikon mampu mangulu di bagasan holong nasian Kristus. Molo mangulu songon paripe ni Kristus ikon mampu iba majakon ikon mampu iba madok yang lalu biarlah berlalu yang sekarang mari kita jalani apa yang akan kita lakukan biarlah Tuhan yang merestui songon dia di pehasalani dongammu jo Tuhani jela songo dia pe akadiaka nang salpui songon si Paulus pasahaton hatan di bata tu si Pilemon ditangyakon ibana asa makalupahon diaka pangalahon ni si Onesimus asa olo si Pilemon majakon si Onesimus jalo pangurupion sian Kristus. Asa margogoho laho majakon ibana musi. Pemulihan hubungan dari kebencian kepada perdamaian hanya bisa dilakukan oleh kasih. Pemulihan hubungan dari kebencian kepada perdamaian holan boy taulay aolan ala marhite holong nasian Kristus. Molo tadok ido asa didokon inang amang di ayat 17 asa molo dieto ko adongammu jakoma ibana songon aw ado kubay songon perbandingan dihita amang do tamuna inang kubay dison manisnya madu dapat langsung kita rasakan. Sakitnya cubitan, sakitnya pukulan juga bisa kita rasakan. Tapi manis pahitnya hidup belum tentu langsung kita nikmati saat ini juga. Perjalanan hidup masih panjang. Jangan berharap hidup ini hanya saat ini. Pos rohaminang, amang, Tuhan pasti menunjukkan hasil akhir yang terindah. Naduminggan di bagasan ngulum. Adang tola pa wamang. Dang boya wamang majak ko di bana. So dia bihas hasalaan na uji. Barang tola pa. Pos roham.
na urupan ni dibata do hita. Diakka ulon, diakka namasa, diakka nanang sijak konota. Dohon nami matu hita. Senyum yang tak pernah memudar. Milikilah senyum yang tak pernah memudar. Dan milikilah kata yang tidak pernah menyakiti. Dipergugui, jala dipatau, jala dipasu-pasu di batama kita. Molo minyak kita, jala molo tajakkud doha holong nasian di bata, di bagasan nguluta, pos rohata. Na uruponna, jala na pasu-pason na dohita, diaka na taparsita di padalanan ningulu ni hita. Di pasu-pasu di batama ng keluarga, ng huriana HKBP, ng disaluhut akka parhalado na makubesi, di akka huria, ng di tonga-tonga ni keluarga, tajaloma, Tuhan, urupi kami, di akka parsauran, di akka nanayang siulaon nami, di akka nanayang sipatapaon nami. Amin, martanya kita. Mula ati matutu di hawali jahu bari bata. Di parsauran nami si ganupari. Nang di tonga-tonga ni keluarga, si pata, tubuh, roh, akka parukilo tutual marhiti parsauran ng pagkatayon. Alay marhiti hatam sa dario di tonga-tonga ning ulo nami, napaingotok kami, asa olo hami majakon. Dia kena humurang. Songon na pinaingo ni naposom si Paulus, maradupon naposom si Pilemon. Di paingo naposom si Paulus do. Hami muse selerion. Markiti hatam. Sudenay bodo tatyaku kami Tuhan, molo mian hami di bagasan holong nasian hui. Tarpatupa jala taru bodo duhula hami. Dia kasudina nanayang si tupamu di tonga-tonga ni keluarga. Atong pargugoy sa luhut na kanaposom mulai siyan situa evangelis sa hatupucu pimpinan ni Huriam HKBP. Moloboy hami Tuhan pasahaton hatam laho paubahon. Diaka parsauran ni hami saluhuna. Hatami manaw pangasaw kami Tuhan. Atong pargugoy hami makataon hatam. Asaboy saluhut na ruas nuriam majakon diaka na humurang di parsauran nami si ganupari. Paso-paso ng saluhut na ruas ni Huriam. Mana di dia pinasida. Terlumubi manaraw di minggu namin sa darion. Gok. Las nroha manasida. Gok. Akka. Hinaulima. Buanun nasida ma. Paso-paso mi Tuhan. Hot martonga-tonga ni bagas nasida. Markiti parsauran nami di bagas joro ni Huriamon. Pasatay ma Tuhan. Tangiang persebawan nami. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami terupamu. Amin. Tapasahak mapilihat tutulupan ni dibata. Marhiti mari di maitasan bukid di nomor 156. Hamaranggion. Jesus, si burju.
naso marguna do hita na jolo hinorhon ni dosat na nagudangi. Alay na marguna si tutudo hita nuwaing diadopan ni dibata. Ala ni asi dohot holong ni rohana. Mauliate ma di Jehovah na umajakon hita perdosaon gabi anak kahulongan ni rohana. Atong nang hitapi, tamama molo masijakuna kita jala masisasa dosa. Songon panesan ni dibata di nasa dosata. Ido tadana naung paripe ni tuhatta hita. Pasahat mapilihat Tuhan aja ni dibata martangi yang mahita. Ali dibata amanamin na di banwa gijang hodo hararuan ni saluhut silihol-leo na dinggad do nasa ulibasa na moliutus. Hupasahat tami ma siyan na nilihomit uhami pilen nami tuho. Say jalo may gabi uap na utus di jolom. Pasu-pasu may jalaram moti asa huprahasya kami pilenon. Pati bulhon harajom mo di tonga-tonga ni Uriam do di Portibion. Buhay marohan namin marhiti-hiti to dim. Asalamu tadahami gudang nisilehol-lehom itu hami. Asa lam giri hami mandok mo na ito tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu. Sero maharajonmu. Say saot malomo na roham di banwa tongosong na di banwa gijang. Leho matuhami siya dari on hangluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugiyot tu pangunjunan. Balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama ho. Di sondakon Tuhan di Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan di Batama buhina tuho. Jala di pasarhon madamina tutondi munabi. Amin. Shalom.